Yang terhormat Al-Ustaz Syekh Dr. Fauzi Sa'id Muhammadi Haikal, Sahibul Fadilah Syekh Al-Ustaz Dr. Fauzi Sa'id Muhammadi Haikal. Yang terhormat pimpinan Pondok Modern Al-Misbah Jambi, Al-Ustaz Misbahul Watan LC, Sahibul Fadilah Ri'ayat wal Ishraf Mudir Ma'had Al-Misbah Jambi, Al-Ustaz Misbahul Watan LC. Yang kami hormati para guru-guru, tokoh agama, tokoh masyarakat, dan segenap para tamu undangan yang kami cintai. Al-Mukarram, Al-Asatidah wal-Asatidat, Az-Zu'ama ad-Diniyin, wa ya ayyuhal hadirun al-kiram, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa tanzilur rahmat wa tashmul barakat wa tahsulul futuhat wan nufuhat. Wassallallahu ala sayyidis sadat qudwatul qadat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul makhluqat fil ardi was samawat, ma'adilil hikmah walafati rahmah ila yaumil miqat. Amma ba'du. Yang pertama-tama dan paling utama, marilah kita bersama manjatkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada siang ini kita dapat berkumpul bersama dengan keadaan sehat walafiat. Untuk kedua kalinya, sholawat besertakan salam tak lupa kita sanjung agungkan ke baginda Nabi kita, Nabi akhir zaman, pembawa umatnya dari zaman kegelapan sampai zaman yang terang benderang saat ini, yaitu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kelak di yaumil kiamah kita mendapat syafaatnya. Allahumma amin. Di sini saya selaku pembawa acara akan memandu acara yang akan kita laksanakan pada siang hari ini. Baiklah para hadirin dan tamu undangan yang kami cintai, sebelum kita memulai acara, hendaklah kita untuk membuka acara ini dengan membaca lafaz basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Tilawatul Quran min sahibina Rizki Denis yaqra' alaihi suratul kahfi al-ayah 60 ila 70. Pembacaan ayat suci Al-Quranul Karim yang akan dibacakan oleh saudara kita Rizki Denis, yang akan melantunkan surat Al-Kahfi ayat 60 sampai 70. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Musa li fatahu حتى أبلغ
نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ فارتد على آثارهما قصصا فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul azim wa sadaqallahu rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin. Semoga kita yang membaca dan yang mendengar mendapat berkah dan hikmahnya. Allahumma amin. Kalimatu min riayati wal ishraf Mudir Ma'had Al-Misbah Jambi Al-Ustadz Kyai Haj Misbahul Waton LC. Sambutan dari pimpinan Pondok Modern Al-Misbah Jambi sekaligus Al-Ustadz Kyai Haj Misbahul Waton, kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh safiyuhu min khalqihi wa habibuh Muhammad ibn Abdullah ballagha risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah salawatullah wa salamun alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Sahibul fadilah Al-Mukarram Al-Fadil Al-Ustadz Dr. Fauzi Sa'id Muhammadi Haikal rahimahullah, Sahibul Fadilah Akhi Al-Karim Ustadz Al-Haj Harun Zain Ja'a min Saralamun
huwa mudirul ma'had di Syifa Ar-Rahmah. Sahibul Fadilah Al-Ustad Al-Mukarram Akhi Al-Fadil Ustad Muhammad Ridwan alladzi ja'a min Mersam Jambi wa huwa mudir Ma'had Darussalam Stanu wa Jambi Ustad Abdul Rahman wa akhirin min Al-Azhar Syarif Syekh fi Qismul Dirasat wa hibba al-kiram yang kami hormati Kepala Desa Muhajirin, dalam hal ini hadir di depan kita Bapak Sekdes Bapak Sobri SI Muhammad Sobri SI. Juga kami hormati pengurus Yayasan Al-Misbah Jambi. Di sini ada Ustadz Samril Hudri SS, ada Ustadz Iqbal SH, ada juga Ibu Hasanur Rabi'ah, Bapak Imam Dusun Sukamakmur, dan hadir Mudir Ma'had Az-Zuhra, ya, Darul Ulum Az-Zuhra, ada juga depan kita Ustaz Musyafa, ya, di depan kita. Hadirin wal hadirat yang kecil tidak bisa kami sebut namanya, yang besar juga tidak kami panggil gelarnya. Semuanya di majelis yang mulia insyaallah ini kita hadir untuk belajar bersama di rumah Allah Subhanahu wa taala. Aqulu ala syekhuna bihadha as-sabah al-mubarak awaddu an aqula ta'biran amma fi qalbi wa ruhi li fadilatil ustad al-syekh al-muqri Fauzi Sa'id Muhammadi Haikal. Ahlan wa sahlan wa marhaban ya syekhuna, ya man ataitum darana al-fajru ashraq basiman ma'hadana hayyun diyafana. Marhaban bikum ya ustaduna syekh, wa ahlan nazaltum huna indana wa sahlan halaltum huna bainana innahu ma'hadana yalki ahla wa ajmal wa aghla al-kalimat wa ibarat tarhib liyastakbilukum ayyuha syekh al-karim. Kita mengaturkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Hadir di hadapan kita Fadilatul Syekh yang jauh Pak, yang selama ini mungkin kita kenal dengan Mesir, ya, dan alhamdulillah orangnya asli kita datangkan ke sini. Beliau langsung datang dari Mesir sana. Beliau merupakan pakar ahli dari qiraat Al-Quran Al-Karim. Beliau juga dosen, ya, beliau di Al-Azhar Syarif, ya. Jadi beliau ini insya Allah ulama dunia, ya. Insya Allah bersama kita duduk bersama majelis beliau ini merupakan majelis dari taman-taman surga Allah Subhanahu wa taala yang ada di dunia. Insya Allah majelis yang terhormat, majelis yang mulia yang kita duduk di dalamnya. Nanti ada Al-Quran, ada hadis Nabi, ada kalimat-kalimat thayyibat. Insya Allah ini akan menjadi satu catatan kebaikan yang kelak akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala ketika kita berada di alam akhirat. Semoga kehadiran kita ini, apapun yang ada di sini, menjadi syahid, menjadi saksi
menjadi bukti bahwa kita pernah hadir untuk hal yang baik dan yang terbaik dalam majelis ini insyaallah. Maka dari itu kami berharap pada jamaah sekalian, kita di sini ada Syekh, ada juga teman kami Ustadz Kiai Haji Harun Zain. Beliau pendiri dan pengasuh Pondok Pesantren Syifaur Rahmah Singkut di Salalangun. Kemudian juga di sana ada Ustadz Muhammad Ridwan Kiai Haji Muhammad Ridwan, ya, SPDI. Beliau juga pengasuh pendiri Pondok Modern Darussalam Stanu di Mersam, ya. Dan semuanya adalah sahabat-sahabat kami. Dan juga hadir depan kita Ustadz Musyafa, pimpinan pesantren tetangga kita di sebelah, ya, Darul Ulum Az-Zuhra. Juga tamu-tamu undangan yang lainnya yang luar biasa insyaallah, dan anak-anak kami yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Huna duyufuna ya syekhuna laisa kullu tullab wa innama min ba'dihim min al-Madinah wa min ba'dihim min furu' yani ata huna yaltaqi bikum insyaallah, ya, yurid al-ulum al-katsira minkum, ya. Lidzalika nurahhibu tarhiban kariman ala hudurikum di ma'hadina hadha. Luar biasa, beliau jauh, ya, sudah keliling. Nanti akan ada sambutan dari Ustaz Harun Zain insyaallah, di mana beliau ini sudah keliling dan hari ini berada di Pondok Al-Misbah. Kata dia tadi ini hutan, hazihi ghobah, ya, di hutan, ya, memang semuanya. Laisa huna an-nakhlah wa innama fi nakhil atau yusamma bisawid. Ya, kurma ada kurma Sumatera namanya sawit. Beliau, ya, hadir di sini insyaallah. Nanti kita dengarkan kalimat-kalimat baik dari beliau. Mungkin sedikit aja dari kami. Ya, terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu semuanya yang antusias datang ke sini. Niatkan tulus ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala untuk belajar Al-Qur'an. Insyaallah ini menjadi sekali lagi amal kebajikan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ini saja sedikit yang kami dapat sampaikan. Sekali lagi terima kasih atas kehadiran. Jazakumullah khairul jazak. Kemudian mohon maaf banyak kekurangan dalam penyambutan, dalam mungkin snacknya dan sebagainya. Kami memohon maaf yang setulus-tulusnya. Insyaallah nanti pahala kita semuanya akan dicatat oleh malaikat untuk bekal kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dapat kami sampaikan. Mari kita simak bersama kajian beliau nanti, dan akan diulas sedikit tentang beliau oleh saudara kami, sahabat kami Ustadz Harun Zain, sebelum beliau menyampaikan tausiah, taujihah, daurah al-ilmiyah al-Qur'aniyah ma'a syekhuna hadha, ya, akan disampaikan terlebih dahulu nanti mukaddimahnya oleh Ustadz Harun Zain. Kami terima kasih karena beliau ini wasilah beliau, yang beliau ini senior dan juga junior, ya. Ya. Jadi beliau yang mendatangkan, yang kita sambut dengan baik insyaallah. Demikian yang dapat kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kehilafannya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wa ma taufiqi illa billah wallahu a'lam bi muradih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalimat tsaniyah min al-Ustadz Dhul Hajj Harun Zain. Sambutan yang selanjutnya yang akan disampaikan oleh Ustadz Kiai Haji Harun Zain. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nastaghfirullahalazim ya dzal jalali wal ikram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baik, yang mulia, yang kami hormati, yang kami banggakan, yaitu guru kita Syekhul Al-Karim Al-Alim As-Salih. Fata'anallahu fi kulli umurikum ya Syekhana, wa zadakumullah sarafan wa ilman, wa ahsanallahu ilaika khairan, ahsanal khairan fid dunya wal akhirah. Allah yubarik fik wa ahlikum wa ailatikum wa kadzalika lana jami'an. Di hadinnya wa kadzalika liqabuli jami' hajatina naqra al-Fatihah. Dan kami hormati, kami banggakan di sini ada guru kita, murabbi rohana dan ayah kita bersama, yaitu Kiai Haji Misbahul Watan. Masya Allah, alhamdulillah. Semoga Allah sehatkan beliau selalu dan keluarga beliau, dan pondok ini menjadi pondok yang selalu dalam rahmat dan berkah Allah hingga akhir zaman. Semua yang ada dalamnya maupun yang ada di sekitarnya. Amin Allahumma amin. Begitu juga dengan beliau di samping saya ini, Masya Allah. Jadi beliau berdua ini adalah kakak-kakak kami yang kami selalu belajar kepada beliau berdua dari segala macam. Dan kami banyak bersilaturahim ke beliau berdua. Bahkan saya pribadi minta sama beliau ini setiap tahun adalah alumni dari pondok beliau. Beliau adalah guru kita Kiai Haji Ridwan dari Pondok Pesantren Darussalam Stano. Alhamdulillah hadir di sini. Semoga Allah berkahi ruh dan jasad beliau dan pondok beliau dan semua yang ada di dalamnya hingga nanti dunia ini sudah waktunya selesai. Amin Allahumma amin. Ustadz yang di samping beliau, Ustadz Abdul Rahman, Masya Allah. Terima kasih banyak Ustadz. Dan ada pimpinan muda pesantren yang di sini hadir. Alhamdulillah, Bapak Kepala Desa, kemudian tokoh masyarakat dan para donatur-donatur yang dimuliakan Allah. Terima kasih banyak juga yang telah memesankan hotelnya. Alhamdulillah. Baik, santri-santri dimuliakan Allah, beliau ini hadir, jadwalnya sangat luar biasa. Awal hadir pertama kali dahulu ke tempat kita, dan sekarang ini sudah yang keempat kalinya. Kenapa? Karena ketika datang maka jadwalnya selalu penuh. Kenapa? Karena sanad Al-Quran yang Masya Allah yang beliau pegang. Beliau ini membaca dari 5 guru beliau. Salah satu guru beliau ini adalah Syekh Misbah juga namanya, Syekh Misbah Watan Misbah Dasuki. Beliau ini salah satu sanad Al-Quran tertinggi di dunia saat ini. Berarti kalau kita bersanad ke beliau, berarti hanya jedahnya 1, betul tidak? Dan setelah itu kita, Masya Allah. Nanti saya mintakan ke beliau, ingatkan kalau nanti saya lupa ya. Kadang-kadang sibuk, ada tahu-tahu selesai. Jadi saya akan mintakan beliau sanad suratul Fatihah yang bagaimana Rasulullah membaca surat ini. Nanti dijasakan kepada kita semua, dan kita punya sanad suratul Fatihah sanad yang tinggi berarti. Betul nggak Bu? Betul nggak Pak? Betul nggak Anak? Masya Allah. Nanti beliau akan baca 2, 4, 6 di arud dan sukunnya. Jadi alhamdulillah sekarang hadir di depan kita, bersama kita, dan jadwalnya sangat-sangat luar biasa. Tadi malam itu sampai pondok jam berapa? Jam 2 ya? Jam 2 kita itu nyampe lele mungkin setengah 3.
istirahat sebentar, bahkan tidak istirahat sampai subuh. Karena kebiasaan orang Arab itu jarang istirahat malam saya. Nah, malam itu rata-rata bangun karena jamnya beda 4 jam, 5 jam, beda 5 jam. Nah seperti itu. Dan beliau istirahat ba'dal fajr, terus kemudian alhamdulillah sudah sampai di tempat kita semuanya dalam keadaan sehat. Amin Allahumma. Beliau ini dia sepuh, jadi kita agak pelan-pelan. Dan perjalanannya Masya Allah full. Jadi mulai dari Malang terakhir itu transit 3 jam, terus kemudian langsung lagi menuju ke Lubuk Linggau. Lubuk Linggau itu hanya sebentar aja, sampai sana sore, istirahat maghrib, isya sudah ngisi sampai jam 12, jam 1. Pagi pada subuhnya sudah ngisi lagi. Habis makan pagi, sarapan pagi, ngisi lagi. Sampai jam 11 ke tempat saya, istirahat hanya sebentar, kemudian ngisi lagi sampai malam. Kenapa? Waktunya mahal. Waktunya kuat, saya kuat terus anak-anak kita saya suruh maju satu-satu, maju. Baca semuanya saya bilang. Seperti itu, alhamdulillah. Terus kemudian setelah itu istirahat sebentar, lanjut lagi menuju ke Pangkalan Jambu, Tahfidz Al-Karim Pangkalan Jambu. Sekaligus kita meletakkan batu pertama di sana untuk masjid. Dari sana sampai malam itu terus. Tamu itu tidak selesai kalau nggak disuruh selesai. Alhamdulillah. Nanti habis ini mungkin kita istirahat sebentar di sini, nanti ada yang pengen mungkin didoakan, ada yang apalah sebagainya, insya Allah. Kalau beliau ini Masya Allah enak sekali dan selalu tersenyum. Alhamdulillah. Dan besok insya Allah kita menuju ke Jakarta. Ada jadwal lagi beberapa tempat. Setelah itu baru meluncur ke Mesir. Mohon doanya Allah sehatkan beliau selalu. Amin. Dan insya Allah semoga tahun depan kita berjumpa sama beliau lagi. Amin. Karena saya pribadi semangat mendatangkan beliau. Kenapa? Karena tadi Al-Quran. Saya pengen juga anak-anak saya di tempat saya lembaganya itu selalu mendapat sanad Al-Quran 1 juz, ada yang 3 juz, ada yang 5 juz setiap tahunnya. Nah, dan saya ingin berbagi, apalagi beliau ini Masya Allah kita punya guru luar biasa, saya Misbah, yang ada saya Ibrahim. Wah, ini senior saya, orang ini beliau ini orang-orang pinter. Masya Allah. Saya belajar sama beliau, ini beliau ngajarin saya di pondok beliau, Masya Allah. Yang ngajarin saya di pondok dulu beliau. Alhamdulillah, Masya Allah, saya terkejut dengan dulu. Ada di sini terus lama nggak jumpa itu, dan saya dimarahin oleh beliau. Saya terima kasih banyak oleh beliau, Masya Allah. Beliau luar biasa, dan kita bangga kepada guru-guru kita. Dan antum di sini bertemu dengan orang-orang hebat, Masya Allah, ini guru mulia, guru-guru antum ini. Jadi ambil ilmunya sebanyak-banyaknya, mulai dari ilmu karakter kepemimpinannya hingga nanti antum bisa meminum air sungai Nil. Amin Allahumma. Amin. Katanya barang siapa minum air Nil maka dia akan kembali lagi. Dan qadarullah saya setiap tahun ke sana kecuali corona. Saya ini bukan alumni Mesir, tapi saya hampir setiap tahun ke Mesir. Kenapa? Hobi saya silaturahim. Maka saya hobi kalau ke sini saya mampir, tapi saya nggak kasih tahu. Kalau ada orangnya alhamdulillah, kalau tidak saya langsung menuju. Saya setiap lembaga yang saya lewati saya mampir. Kadang-kadang saya nggak kenal, saya pengen kenalan. Karena silaturahim itu memperpanjang umur dan buat kita tambah kaya. Masya Allah, alhamdulillah. Jadi beliau di sini nanti bersama kita. Yang mau bertanya boleh bertanya. Nanti surah Al-Fatihah akan dikasih. Nanti kalau ada sanad ijazah bin Nauzor ada sih. Ada? Berapa? Ya nanti atau nanti siapa yang pengen? Saya pengen sanad ijazah bin Nauzor, boleh, tidak apa-apa. Bin Nauzor itu dengan baca Quran, bapak ibu baca. Nanti kalau dinyatakan beliau lulus dari makharijul hurufnya, kemudian ahkamut tajwidnya, insya Allah
dikasih ijazah sama beliau, dan ijazah ini adalah ijazah yang salah satunya setelah tertinggi di dunia karena guru beliau masih ada. Nah, seperti itu. Dan insya Allah nanti di sini saya. Kayak tadi malam kita di jauh Harun Falah. Falah itu kita keliling-keliling, ada satu yang minta ijazah qiraat. Masya Allah, saya bilang Ustadzah Fitri namanya di sana. Kemudian bil ghaibnya ada 2, sisanya binazar. Alhamdulillah, masya Allah. Di sini nanti binazar dan tahun depan bil ghaib insya Allah. Amin Allahumma. Amin. Baik, terima kasih banyak. Inilah beliau. Maka dengarkan dengan baik-baik. Apalagi ijazah surah Al-Fatihah, masya Allah, masya Allah. Kita kadang-kadang baca Al-Fatihah itu ya sudah baca saja. Kadang-kadang ijazah sanad itu ya sudah, saya dapat dari guru saya si A. A ini ke B, B ini ke C, C ke D, D kemana? Gak tahu sama di atasnya. Tapi kalau ini tertulis jelas di kitab beliau. Ustaz Ahmad ya? Ustaz Ahmad akhir barang khutbah kita. Nah, jadi tertulis di kitab beliau dan buku ini. Nah, kadang-kadang hanya kertas lembar. Masya Allah. Terima kasih saya. Ini cappuccino ini harus ada di sini. Jadi kitabnya ini sudah terverifikasi di Markas Al-Alam Lidafti Wat Tahqiq Al-Qiraat Al-Quran Al-Karim. Jadi bukan ini loh ijazahnya, ini loh kertas lembar distempel, ditanda tangan, enggak. Bukan sekedar itu aja. Ini sudah ada markas khususnya di Mesir ini yang betul-betul ini bener nggak syaratnya. Ini bener nggak sih nyambung ke Rasulullah. Beliau 5 masyayikh, dibaca lagi masyayikhnya 5 lagi, kemudian ke tabi'in, kemudian ke sahabat, kemudian ke Sidna Muhammad SAW, kemudian Sidna Jibril, kemudian Allah Rabbuna Azza wa Jal dan Jawajal. Nah ini kitabnya begini, bukan kertas lembar. Tapi kalau anak-anak 1 juz kertas lembar. Jadi begini, nanti yang mau bil ghaib akan dikasih seperti binazar akan juga dikasih seperti ini. Dan tertulis semuanya, dan guru-guru mulia beliau ada di sini. Masya Allah. Jadi memang dari sini nanti ada stempel-stempel resmi yang sudah mendapatkan ijazahnya, namanya ditulis dan namanya nanti akan dibawa ke Markas Alam dan di kantor beliau punya markas namanya Markas Haikal, yaitu tempat mahasiswa-mahasiswi dari semua penjuru dunia termasuk para imam dan ulama yang ingin ikut daurah Al-Quran di Al-Azhar, di bawah nama Al-Azhar, itu beliau pematerinya salah satunya ya. Dan setiap hari 350 santri atau anak-anak mahasiswa itu setoran, ada yang qiraat, ada yang asro. Ini asro sugro dan asro kubro. Kita kan tahunya qiraat sab'ah, betul ya? Betul nggak Bu? Bu, tahu qiraat sab'ah nggak Bu? Atau ikra Bu? Qiraat asro, sebagian terdengar. Apa itu qiraat asro? Asro itu dibagi menjadi 2 lagi, ada sugro, ada kubro. Beliau ini sugro dan kubro dan pemberi ijazahnya. Jadi mukri iya, musnid iya, masya Allah. Asro kubro ini yang salahnya tinggi di dunia hanya beberapa orang saja. Salah satunya yang ada di depan ayah bunda semuanya. Masya Allah. Jadi seperti itu, nanti silakan. Oh saya mau nih, misalnya bapak ada yang mau, atau ibu ada yang mau, atau ustadz ada yang mau. Ustadz Ferdi yang mau nanti kan. Beliau anak mau, insya Allah, biiznillah. Ya, atau mau buka tempat lembaga tahfidz ya. Nah, masya Allah ini. Kalau enggak, luar biasa. Siapa lagi yang lainnya, masya Allah. Atau yai mau, monggo silahkan. Nanti dibacakan di sini, didengarkan, terus kemudian nanti beliau menyatakan yes or not. Kalau enggak yes bagaimana? Ya nanti kita perbaiki kesalahan-kesalahan di mana. Dan insya Allah terus kita bermurojaah sama beliau. Sama seperti saya pribadi terus di mobil masih terus baca terus.
kita belajar sampai kita nanti dipanggil oleh Allah. Terima kasih banyak, jazakumullah khair wa barakallahu hayakumullah. Allahumma ma'akum wa ahlikum. Dan kita dengar bersama, kita simak bersama. Jangan ada yang nguap, jangan ada yang ngantuk. Apalagi di suratul Fatihah. Satu huruf nggak ikut berarti nggak sah. Satu kalimat nggak ikut nggak sah. Jadi kalau biasanya ada yang kecil-kecil ngantuk gitu. Di sini kan ada SD. Kalau ada SD-nya itu masih gini. Nah itu tidak sah. Ya, sudah sampai misalnya Ar-Rahmanir Rahim ke toilet tidak sah. Maka yang mau pipis nanti tahan dulu. Kalau dalam ijazah. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. محاضرة العامة والإجازة في قراءة القرآن الكريم بالسند المتصل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قدمها الشيخ الأستاذ الدكتور المقري فوزي سعيد محمد هيكل. Kuliah umum dan penganugerahan sanad Al-Quranul Karim oleh Syekh Al-Muqri Fauzi Said Muhammadi Haikal. Dengan segala hormat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa anta waliyyus sabirin. Qala Maulana bil hadits al-qudusi: "Abdi khalaqtuka lil ibadah fala tal'ab wa qasamtu laka rizqaka fala tat'ab." Bismillahirrahmanirrahim. Syekh menyampaikan pertama puji kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga di sini suatu hadits qudsi yang beliau sampaikan bahwa Allah ciptakan kita, maka kita jangan menyia-nyiakannya, dan juga Allah bersumpah, maka jangan kita melalaikan apa yang nanti insyaallah sampaikan. In kathura fala tafrah. Dan jikalau engkau diberikan kesempatan atau kelebihan, jangan terlalu bergembira. Wa in qalla fala tajza'. Dan diberi sedikit maka jangan terlalu bersedih. Abdi la ta'nas bi ghairi wa ana lak. Wahai hambaku, jangan engkau lupakan, sungguhnya aku bersamamu. Fa innaka in talabtani wajadtani. Jikalau engkau meminta kepadaku, maka aku ada bersamamu. Engkau akan memperdapatiku. Wa in futtani futtuka wa fatuka al-khaira kullah. Maka jikalau engkau menghindari dariku atau meluputi diriku, maka engkau tidak akan mendapatkan apa-apa. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan semoga senantiasa Allah berikan kerahmatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yu'arifuna bi nafsi fa yaqul an nafsi ana sayyidul awwalin wal akhirin yawm al qiyamati wala fakhr.
Jadi Rasulullah SAW menyampaikan, memperkenalkan dirinya bahwa beliau merupakan yang pertama dan yang terakhir. Maka tidak ada sedikit pun kebanggaan bagi beliau. Wa ana awwalu man yuharrik hilaqil jannah fayudkhilniha rabbi wa ma'i fuqara'il mu'minina yawmal qiyamati wala faqr. Dan beliau juga yang nanti akan pertama kali membuka pintu surga dan akan meminta dan mengizinkan untuk orang-orang fakir dan orang miskin untuk masuk pertama dan juga tanpa ada kebanggaan. Syaraha li rabbi sadri wa wada'a anni wizri wa ja'alani fatihan wa khatama sallallahu alaihi wasallam sayyidi ya Rasulullah. Dan beliau juga menyampaikan bahwa untuk menghilangkan rasa kesombongan, yakni Rasulullah SAW sebagai juga Nabi penutup atau pengakhir pada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Fil bidayah atasharrafu bil liqa' amam hadhihi wujuh an-nayyira fi hadha al-liqa' al-mubarak wa aqdar Allah an al-liqa' jaa fi shahr Rabi' al-awwal mawlid sayyidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau menyampaikan ini merupakan pertemuan yang insyaallah Allah berkahi, yaitu di bulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu di bulan Rabiul Awal. Wa ma'ad al-misbah atasharrafu an ajlisa amam hadhihi al-wujuh al-mutawaddi'ah hadhihi ad-daqa'iq al-mubarakah. Dan di Ma'had atau pesantren Al-Misbah di depan para hadirin, dan insyaallah ini merupakan pertemuan atau perkumpulan yang Allah berkahi. Syakrallahu li akhi al-karim wa akhi Sayyid Harun wa al-Ustaz Muhammad Ridwan wa kull al-asatidzah wal ustazat ala ra'si as'al Rabbi tabaraka wa ta'ala yujammi'una fi ar-rawdah al-sharifah wa fi al-Ka'bah al-sharifah thumma yajma'na fi al-jannah ala surr mutaqabilin. Amin ya rabbal alamin. Dan beliau mengatakan terima kasih atas segala yang telah mendukung kehadiran atau perjumpaan beliau pada hari ini, kepada masyayikh yang di depan dan juga para hadirin, dan beliau berdoa semoga nanti kita ditemukan nanti di tanah haram, yakni Masjidil Haram dan Madinah, dan insyaallah juga kita akan dipertemukan di tempat yang Allah ridhai, yakni surganya kelak. Amin ya rabbal alamin. Ya ahlal Quran, yubashshirukum al-habib سيدنا الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم فيقول خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Jadi beliau memanggil, wahai para sekalian ahlul Quran atau orang-orang yang menyibukkan diri dengan Al-Quran, maka semuanya berbanggalah sebagaimana sabda Rasulullah SAW yang berbunyi, sebaik-baik daripada kamu yaitu orang-orang yang mengajarkan dan belajar Al-Quran. وسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لسيدنا أنس يا أنس إن لله أهلين يوم القيامة. قال ومن هم يا رسول الله؟ قال هم أهل القرآن أهل الله وخاصته. Jadi beliau, yakni Nabi Muhammad SAW pernah menyampaikan kepada sahabatnya, yakni Sayyidina Anas, yang berkata, ya Anas, sungguhnya Allah mempunyai keluarganya di dunia. Kemudian Sayyidina Anas bertanya, ya Rasul, siapa ahli keluarga Allah di dunia ya Rasul? Kemudian Rasulullah SAW menjawab bahwa keluarga Allah SWT dunia yakni para ahlul Quran yang nanti akan diberikan kedudukan khusus bagi mereka di dunia dan akhirat. Man arada ad-dunya fa alayhi bil Quran ومن أراد الآخرة فعليه بالقرآن ومن أرادهما معا فعليه بالقرآن. Beliau menyampaikan barang siapa yang ingin mendapatkan dunia atau Allah berikan dunia kepadanya, maka hendaklah diisi kesibukan di dunia dengan Al-Quran. Begitu juga ketika dia ingin mendapatkan kebahagiaan di akhirat, maka penuhilah juga dengan Al-Quran. Dan barang siapa ingin mendapatkan keduanya, dunia dan akhirat, maka perbanyaklah atau isilah kehidupannya dengan Al-Quran. Lama su'ilat ummuna Aisyah radhiyallahu anha kaifa kana khuluq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajabat faqalat kana khuluquhu al-Quran
وكان قرآنا يمشي على الأرض. Beliau menyampaikan bahwa ketika Sayyidina Aisyah, yaitu orang terdekat Rasul, merupakan istri Rasulullah SAW, ditanyakan bagaimana akhlaknya Rasulullah SAW, maka Sayyidah Aisyah menjawab bahwa akhlaknya Rasulullah SAW yaitu Al-Quran. Dan ketika melihat Rasulullah SAW, maka saat itu juga kita akan melihat Al-Quran yang berjalan. والرسول الكريم صلى الله عليه وسلم يوصينا جميعا اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Dan Rasulullah SAW juga menyampaikan kepada umat-umatnya suatu hadis yang masyhur, yaitu Iqra'ul Quran, bacalah olehmu akan Quran, maka sesungguhnya Al-Quran suatu saat nanti atau pada hari kiamat nanti dia akan datang kepada siapa yang membacanya sebagai penolong dan penemannya nanti di akhirat. Wa inna adad darajatil jannah bi'adad ayil Quran 6236 ayat wa darajatil jannah 6233 darajah. Beliau mengatakan bahwa surga pun nanti dia akan memiliki berapa tingkatan, yang mana tingkatannya itu sesuai dengan Al-Quran, yaitu 7.000 sekian, yakni 6.236 ayat, yang itu merupakan sesuai dengan derajatnya surga nanti. Al-Quran syaraful mu'min. Al-Quran itu merupakan sebagai kebanggaan untuk orang mukmin. Wala haraja ala fadlillahi azza wa jalla. Dan merupakan sesuatu yang kekhususan yang Allah berikan kepada mereka. Wa sayyidina Umar bin Khattab يبلغنا عن سيدنا رسول الله إن الله يرفع بهذا الكتاب أي القرآن الكريم يرفع أقواما ويخفض آخرين. Dan Sayyidina Umar ketika itu menyampaikan sebagaimana yang disampaikan Rasulullah bahwa Allah akan derajat seseorang itu dan menurunkan, yaitu dengan menisbahkan kepada Al-Qur'anul Karim. وليطمئن أهل القرآن أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال إن الله لا يعذب قلبا وعى القرآن. Dan juga suatu yang membirakan ketenangan bagi ahli Quran, karena Rasulullah SAW pernah bersabda bahwa Allah SWT tidak akan mengazab orang yang hatinya dipenuhi dengan Al-Quran. فالقرآن يحتاج منا إلى مراجعة مستمرة، وخاصة الحفظة من البنين والبنات، عليهم جميعا وعلينا المراجعة المستمرة والمداومة والجد والاجتهاد. وربنا قال في سورة الكهف الذي كان يقرأها علينا الابن الكريم: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. Jadi beliau mengatakan bahwa menghafal atau membaca Al-Quran, terutama yang menghafal, untuk kita semua Al-Quran itu butuh kepada pengulangan dan perlu kepada perjuangan dan juga perlu keistiqomahan, dan itu juga nasihat untuk semuanya, untuk pribadi beliau dan juru seluruhnya juga. Dan ini juga termaktub atau telah Allah jelaskan di dalam surah Al-Kahfi yang telah dibacakan oleh Ananda tadi. الناس يوم القيامة مشغولون بالعرض على الله عز وجل على الميزان وعلى الصراط لكن أهل القرآن في هذا اليوم هم في معية الله عز وجل. Sebagaimana yang telah
kita ketahui bahwa di akhirat nanti ada banyak sekali proses, yaitu mulai yaumul ba'si, hari kebangkitan, kemudian hari perhitungan, kemudian melalui sirat, dan ini merupakan suatu yang keistimewaan didapati ahli Quran. Maka insyaallah ahli Quran bersama Allah Subhanahu wa taala. ولتطمئن الأم وليطمئن الأب الذي أخذ بيد ولده وذهب به إلى معهد التحفيظ للقرآن يوم القيامة ينادي الله على الأم والأب فيكسيهما تاج الوقار تاج الكرامة الياقوت فيه خير من الدنيا وما فيها. Dan beliau juga menjelaskan ini merupakan suatu yang mendatangkan ketenangan bagi orang tuanya yang telah merelakan anaknya untuk dimasukkan ke pesantren, untuk menghidupkan atau untuk memenuhi dirinya dengan Al-Quran, yang mana nanti di hari kiamat kedua orang tuanya akan dipanggil secara khusus oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan diberikan mahkota kebanggaan, yang mana mahkota itu lebih berharga dari dunia dan seisinya. حتى أن الأمة تسأل الله عز وجل والأب كذلك بما كوسينا هذا ما السبب قال بأخذ ولدكما للقرآن. Dengan kebingungan orang tuanya ketika dipanggil dan diberikan kebanggaan mahkota dari Allah SWT, bertanya kepada Allah, ya Allah, dengan sebab apa saya mendapatkan mahkota ini? Kemudian Allah SWT menjawab, ini dengan sebab kamu telah merelakan, kamu telah mendatangkan anakmu ke pesantren untuk dipenuhi atau memenuhi setiap hari-harinya dengan Al-Quran. والرسول صلى الله عليه وسلم يوصينا جميعا زينوا أصواتكم بالقرآن. Dan Rasulullah SAW juga memberikan wasiat kepada kita sekalian, yaitu dengan membaikkan atau mempercantik atau membagus diri kita dengan selalu membaca Al-Quran. Wa inna min afdali al-ibad alladhina qara'u al-Quran Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, yakni salah satu sahabat yang merupakan yang bagus suaranya dalam baca Al-Quran, yakni Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Kana yunadi alayhi sayyidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fayaqul ya ibn Mas'ud ta'ala iqra' alayya al-Quran. Suatu saat ketika itu Rasulullah memanggil ya bin Mas'ud, yakni maksudnya ya Abdullah bin Mas'ud, mari dan bacakan ke atasku ayat-ayat suci Al-Quran. Qala aqra'u alayka wa alayka unzil ya Rasulullah. Yakni saya bacakan kepadamu yang mana engkau yang diturunkan Al-Quran ya Rasulullah. Fayaqulu sayyidi Rasulullah ya ibn Mas'ud uhibbu an asma'ahu min ghairi. Kemudian Rasulullah menjawab, ya Ibnu Mas'ud, wahai anak Mas'ud atau Abdullah bin Mas'ud, saya ingin mendengarkan dari yang lainnya. Summa yu'ti sidna Rasulullah ibn Mas'ud aghla syahadat man arada an yasma' al-Qur'ana ghaddan tariya falyasma'hu min Abdullah ibn Mas'ud. Dan ketika sahabat Sayyidina Abdullah bin Mas'ud selesai membaca, maka Rasulullah SAW memberikan kesaksian dan memberikan pengumuman kepada sahabat lain, dan siapa yang ingin mendapatkan atau ingin mendapatkan bacaan yang benar atau bacaan yang sesuai, maka mendengarlah atau membacalah kepada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Wal yubashsharu ahlul Qur'an anna Allah yawmal qiyamah ينادي عليهم رجال ونساء يا صاحب القرآن يا صاحبة القرآن هلموا اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية كنت تقرأها. Nanti di akhirat nanti ini merupakan suatu yang kebanggaan, yaitu Allah Subhanahu wa taala memanggil daripada laki-laki dan perempuan, wahai ahlul Quran, kemarilah dan bacalah, maka setiap bacaan itu akan menaikkan derajatmu di akhirat nanti. Wa ya ahlul Quran, hunaka Syekh Asy-Syatibi, sahib al-qira'at as-sab',
ومنهم الإمام نافع في المدينة المنورة عند سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wahai ahlul Quran, atau wahai yang memenuhi diri dengan Al-Quran, bahwa kenalkanlah namanya, yakni Syekh Imam Syatibi, yang merupakan pengarang juga kitab Asy-Syatibiyah, yang mana beliau menjelaskan tentang bacaan yang 7 atau qiraat sab'ah, dan juga dari Syekh Imam Nafi', yakni dari kota Madinah. هذا الإمام ظل يقرئ الطلبة في مسجد سيدنا رسول الله 70 عاما. Ini imam, beliau membaca dan mengajarkan di Masjid Sayyidina Rasul SAW kurang lebih 70 tahun. وفي يوم من الأيام شموا منه رائحة طيبة. Pada suatu saat beliau mencium sesuatu yang aroma yang enak atau aroma yang harum. فسألوه يا إمام من أي مكان اشتريت الطيب وبكم اشتريت؟ Kemudian ada yang bertanya, ya wahai imam, di mana engkau membeli parfum ini? قال ما مسست طيبا ولا وضعت طيبا إلا أني رأيت سيدي رسول الله في المنام يضع فمه على فمي ومنذ هذه اللحظة وأنا أشم الرائحة العطرة من فمي. Jadi beliau menjawab, parfum atau bau atau aroma yang antum cium yang harum ini merupakan sesuatu yang tidak saya beli dan juga tidak pernah saya pakai, tapi saya pernah bermimpi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia mengusapkan bibir saya sehingga bau ini melekat dan selalu tercium oleh orang yang sekitar beliau. وسيدنا الإمام نافع كان يقرأ عليه الإمام قالون والإمام ورش. فقالون كان لا يسمع، تضع البوق في أذنه لا يسمع، لكنه لما يسمع القرآن يرد على من أخطأ في القرآن، وهذا من بركات الله على أهل القرآن. Imam Nafi' beliau belajar kepada Imam Qalun dan Imam Warash. Beliau Warash yang mana beliau tidak mendengar sesuatu dengan menutupkan kupingnya, tapi ketika dibuka beliau akan mendengar setiap bacaan yang mana yang benar dan juga yang mana yang salah. الإمام الشاطبي كان ضريرا، كان لا يرى بعينه لكنه كان يرى بقلبه. Sedangkan Imam Syatibi beliau memang tidak melihat dengan mata kepalanya, tetapi mata hatinya sangat terang dan dapat melihat dengan lebih jelas. ألف 1173 بيتا في الشاطبية القراءات السبع. Jumlah daripada bait yang terdapat dari kitab Asy-Syatibiyah itu kurang lebih 1000 lebih, yang mana itu menjelaskan tentang qiraat sab'ah atau qiraat yang 7. رزقه الله بزوجة جميلة. Alhamdulillah, beliau mengatakan beliau diberikan rezeki dengan istri yang baik dan solehah. كانت أم الزوجة لما تأتي تجلس بجوار ابنتها تقول يا بنيتي كنت أتمنى أن تتزوجي رجلا مبصرا يرى هذا الجمال. Jadi beliau pernah berdoa bahwa diberikan istri yang memang dapat dia ini istri yang cantik tapi pandangannya tidak bisa atau buta. هي تقول لابنتها يعني كنت أتمنى يا بنيتي أن تتزوجي رجلا مبصرا وليس رجلا ضريرا. فهي تقول يا أمي كفاني أنني مع القرآن ومع أهل القرآن. Jadi beliau menyatakan kekurangan beliau, tapi dia menenangkan bahwa saya cukuplah bersama dengan laki-laki yang ahlul Quran. لو أني سألت أختا لي من الجالسات وقلت لها لو أن إماما غير مبصر تقدم إليك فتتزوجين. Dan beliau menanyakan kalau seandainya ada seseorang yang tidak bisa melihat dan ingin menikahkan, apakah kamu mau menikah dengan seseorang yang demikian yang tanpa bisa melihat? Mungkin kebanyakan tidak ada yang mau karena melihat kekurangan secara
jisimnya atau secara tubuhnya. الأم التي ترى بعينها كانت تمشط زوجة الشيخ ابنتها، ثم جاء الشيخ وهو لا يرى، قال السلام عليك يا أم الزوجة، قالت عليك السلام ورحمة الله وبركاته، قال يا زوجتي تعالي بجواري، فجاءت بجواره وإذا به يخلع الغطاء التي على رأسها ويحسس على شعرها فيخرج من شعرها شعرة واحدة بيضاء لم تراها الأم المبصرة. Jadi ini merupakan suatu kejadian yang mana suatu ketika menyisir rambutnya, yaitu mertua daripada Imam Syatibi. Ketika itu beliau melihat ada uban, yang mana uban itu yang tidak bisa dilihat, dan ketika itu dan mertuanya melihat dengan adanya uban. Mungkin bisa diperjelas, Ustaz, kalau Anda kurang. Mungkin laisa bisur'atin ya Syekh, mungkin mahlan. الذي أقصده أن الأم التي ترى بعينها لم ترى الشعرة البيضاء، والرجل الذي لم يرى رأى الشعرة البيضاء، فهذه فراسة قال عنها الله اتقوا فراسة المؤمن فإنه يرى بنور الله. Jadi yang dimaksud tadi bahwa seseorang itu bukan melihat daripada kekurangannya, tapi sesungguhnya seseorang itu dapat melihat dengan bagaimana Allah memberikan cahaya kepada hamba-hambanya. Kisah tadi tentang Imam Syatibi. Imam Syatibi ini adalah hamba Allah yang mulia karena Al-Qur'annya, tapi beliau tidak bisa melihat, matanya ini buta. Orang yang buta ini tidak melihat dengan mata seperti kita. Kita ini kadang-kadang matanya melihat, hatinya insya Allah melihat juga. Jadi beliau ini beda. Nah, jadi ketika ada seorang wanita yang sangat luar biasa, indah, cantik, dan luar biasa. Apakah kamu mau, kata ibunya, menikah dengan seorang yang buta? Maka kata wanita yang soleha ini, karena dia soleha, mau, cukup. Bagi saya itu seorang yang memang min ahli Quran, katanya seperti itu. Masya Allah. Apa kata saya tadi? Apakah ibu mau? Ibu menikah dengan orang yang mempunyai kekurangan atau tidak bisa melihat? Oh enggak, Bu. Jadi seperti itulah ceritanya. Jadi orang ahli Quran itu intinya nanti diteruskan lagi sama beliau. Karena terlalu cepat tadi saya lihat juga. Biasanya agak pusing menerjemah itu. Lama, apalagi membaca tentang kisah itu kadang-kadang kita harus hati-hati. Nah, terus kemudian orang Al-Quran ini melihatnya itu bukan dengan seperti kita, memang dengan hatinya, tapi sangat terang. Bahkan nanti ada kisah mungkin beliau sampaikan ya tentang yang lagi fi hadar silak berdulu biasanya. Mungkin habisnya akan ceritakan beliau bagaimana orang maju satu nggak bisa, tahu-tahu yang ini enggak. Ketika ada orang yang juru, beliau tahu padahal beliau adalah buta seperti itu ya, karena sangat terang hati beliau karena dipenuhi dengan Al-Quran itu sih. Karena kisahnya Anda belum pernah dengar, sudah baca. Tafadhal ya Syekh. لا حرج على فضل الله، يعطي الله عز وجل من عباده نفحات وأرزاق، منهم الإمام كاتب الوحي سيدنا أبي بن كعب. Bahwa semuanya Allah Ta'ala tidak memberatkan suatu hambanya, dan Allah juga memberikan begitu juga kelebihan, salah satunya kepada sahabat namanya Ka'ab, Ubay bin Ka'ab. وكما أشار الأخ الكريم وهو في التقدمة يتحدث عن الإخلاص، لا بد أن يسكن القلب إخلاص لله عز وجل،
dan juga ini membahas tentang sesuatu yang sangat penting, yaitu tentang ikhlas, yaitu semuanya semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala untuk apapun yang terdapat dalam dirinya. والله عز وجل يقول في سورة الزمر ألا لله الدين الخالص. Sebagaimana terdapat dalam surah Az-Zumar yang berbunyi, ala ingatlah seluruhnya semata-mata karena Allah, khalisan yaitu secara bersih atau secara suci. ثم سورة البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Kemudian dalam surah yang lain menjelaskan bahwa di sini dijelaskan wa ma umiru, tidaklah kita diperintahkan melainkan untuk orang-orang yang mukhlis, yaitu orang yang ikhlas. ما معنى الإخلاص؟ Beliau bertanya dan sekalian menyampaikan apa itu makna daripada ikhlas itu tersendiri. هو سر بينك وبين الله. Ikhlas itu merupakan suatu rahasia yang terdapat antaramu dan di antara Allah Subhanahu wa taala. كصيامك في شهر رمضان لا يطلع عليك إلا الله. Seperti contoh kecilnya yakni puasa di bulan suci Ramadan yang mana tidak ada ketahui melainkan antaramu dan antara hubunganmu kepada Allah Subhanahu wa taala. لا يطلع عليه ملك فيكتب. Yang mana di sini tidaklah ditulis atau diterbitkan yang dicatatkan oleh para malaikat. ولا يطلع عليه شيطان فيفسده. Maka juga tidak juga di hubungan syaitan, maka itu akan rusak, kata beliau. فمعنا كاتب من كتاب الوحي سيدنا أبي بن كعب. Ya, ini salah satu penulis atau kutaib yang menulis, yaitu daripada Sayyidina Ubay bin Ka'ab. الله بلغ سيدنا جبريل يبلغ سيدنا رسول الله هذه الشهادة. Allah SWT menyampaikan kepada Sayyidina Jibril dan disampaikan kembali kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam suatu syahadat atau kesaksian. اذهب يا رسول الله إلى بيت أبي واجلس أمامه واقرأ عليه سورة البينة. Pergilah kepada Sayyidina Ubay dan duduk dan bacalah surah Al-Bayyinah, kata beliau. ذهب الرسول إلى بيت أبي وأطلق الباب وفتح الباب. سيدنا أبي ما الخبر يا رسول الله؟ Kemudian Sayyidina Rasulullah SAW pergi ke rumah Ubay dan mengetukkan pintu dan dibuka oleh Sayyidina Ubay, dan Ubay berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah SAW, ada hal apa yang ingin disampaikan atau berita apa yang ingin disampaikan? قال إن الله أرسل جبريل وبلغني وأوصاني أن آتي إليك وأجلس أمامك أقرأ عليك سورة البينة. Bahwa saya disampaikan oleh Allah Ta'ala melalui malaikat Jibril untuk datang kepadamu dan duduk di hadapanmu dan membacakan surah Al-Bayyinah. بكى سيدنا أبي من الفرح والسعادة. قال أسماني ربي باسمي. Kemudian dengan perasaan, dengan nangis beliau, dengan perasaan yang gembira atau senang, kemudian apakah beliau menyebutkan namaku oleh Tuhanku ya Rasulullah SAW? هذه أغلى سعادات الدنيا. Dan ini merupakan suatu kebahagiaan atau kebanggaan dari dunia apapun. أن يجلس سيدنا رسول الله الذي أنزل الله الوحي عليه ب30 جزءا يقرأ على كاتب الوحي سورة البينة. Yang dimana beliau diturunkan daripada Al-Quran, dan salah satunya yaitu Sayyidina Ubay yang sebagai katib atau penulis daripada surah Al-Bayyinah. وهذا من بركات الله على أهل القرآن. Dan ini merupakan suatu keberkahan untuk ahlul Quran. أوصيكم جميعا وأوصي نفسي المداومة والمراجعة وقراءة القرآن كما بدأنا في أول اللقاء. اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Beliau menyampaikan yakni nasihat untuk beliau pribadi dan seluruhnya kita yang hadir pada hari ini, bahwa senantiasa kita penuhi hari-hari kita dengan Al-Quran, dan kita selalu membaca Al-Quran dan mengamalkan Al-Quran sebagaimana hadis yang telah disampaikan pada awal tadi,
maka siapapun yang baca Al-Quran, makanya Al-Quran akan datang pada hari kiamat nanti sebagai penolong. وأفضل الأوقات للحفظ الجديد والمراجعة بعد صلاة الفجر. Dan waktu yang sangat baik untuk membaca atau menghafal atau mengolah hafalan yaitu setelah sholat subuh atau sholat fajar. لأن وقت الفجر فيه كل البركات. Karena waktu subuh atau fajar itu diturunkan keberkahan. كان يقول لابنته السيدة فاطمة يا فاطمة قومي واشهدي توزيع الأرزاق. Maka ketika itu dikatakan kepada anaknya, ya Sayyidah Fatimah, berdiri, maka waktu subuh ini diberikan untuk segala apapun rezeki oleh Allah SWT. أما لو أننا نمنا عن الفجر ولم نقم نصلي ولا نراجع فنكون في آخر الصفوف. Dan adapun orang-orang yang setelah subuh tidur dan juga atau lalai atau tidak salat subuh, maka dia tergolong daripada ahli sufuf atau ahli orang yang berugi. في هذه الأوقات المباركة يقول سيدنا رسول الله بارك الله في بكور أمته. Sebagaimana Rasulullah mendoakan bahwa berikanlah keberkahan kepada umat beliau yang bangun dalam keadaan subuh atau fajar. وكفاك أنك تستيقظ للطاعة مع الله ثم يعطيك الله عز وجل الرزق الحلال. Dan bagaimana sudah kita bangun subuh dan kita gunakan untuk ketaatan kepada Allah dan untuk mencari rezeki yang halal, maka itu akan mendapatkan keistimewaan yang lebih. وإن قمت قبل الفجر وصليت ركعتين لله عز وجل كما قال الله لحبيبه ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Dan apalagi kita melaksanakan sholat sunnah yang sebelum fajar subuh, ini merupakan suatu keistimewaan sebagaimana Rasulullah SAW dalam ayat Quran juga menjelaskan bahwa orang-orang yang tahajud atau sholat 2 rakaat maka nanti dia akan ditempatkan di tempat yang mahmudah atau tempat yang Allah muliakan. لو صلينا تلك الركعتين لك بكل ركعة قصر في الجنة. لك بكل ركعة سبحان ربي العظيم لك بكل ركعة قصر في الجنة. طوبى ذهب طوبى زبرجد طوبى فضة والصانع والباني أحكم الحاكمين. Beliau sini menjelaskan jikalau kita melaksanakan 2 rakaat sunnah tadi, maka setiap 1 rakaat itu Allah akan tinggikan derajatnya, Allah berikan keberuntungan, yaitu berupa seluruh daripada beliau mengatakan fitnah dan sebagainya, yaitu perhiasan-perhiasan di dunia. هذا عن الركعة. أما عن السجدة لك بكل سجدة نظرة إلى وجه الله الكريم. Dan setiap kita melakukan sujud, maka ketika itu juga maka akan suatu keistimewaan, yaitu Allah akan dapat menghadirkan Allah SWT atau dapat memandang Allah Subhanahu wa taala. والله يبلغنا في سورة القيامة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. Di sini diterangkan juga dalam surah Al-Qiyamah, yaitu di mana pada saat itu kita diizinkan suatu nikmat kebesaran, yaitu nanti kita dapat melihat atau memandang Allah SWT dengan pandangan yang tanpa penghalang dan sebagainya. ونصيحتي للجميع المواظبة والمراجعة وصبرا صبرا ثم صبرا ثم صبرا كما قال الله عن الصابرين وأجورهم إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Dan beliau juga memberikan nasihat kepada kita bahwa nasihatnya ialah sabar, sabar, sabar dan sabar. Untuk yang penghafal, pembaca dan seluruh segenap yang memenuhi diri dengan Al-Quran, maka sabar. Maka sebagaimana disampaikan beliau, maka orang-orang yang sabar itu akan mendapatkan balasan yang tanpa terhingga atau tanpa bisa kita hitung. تشرفت أني جلست أمامكم هذه الساعة المباركة في أعز الأيام ألا وهي أيام ربيع الأول مولد سيد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وجزاكم الله كل خير
على حسن استماعكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beliau menyampaikan sangat senang sekali dan sangat menghormati semuanya yang telah alhamdulillah pada saat yang berbahagia ini beliau dapat hadir di tengah kita di bulan suci atau di bulan Syahr Rabiul Awal atau di bulan yang sangat dimuliakan, yakni bulan dilahirkannya Nabi Muhammad SAW. Dan juga beliau terima kasih kepada seluruhnya yang dapat atau hadir dalam majelis ini dan mendengarkan setiap apapun yang beliau sampaikan. Mungkin cukup sekian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saya kembalikan lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Insyaallah. Habis ini kita minta kepada beliau yaitu ijazah suratul Fatihah. Masih ada di kamar mandi, Bu? Masih ada? Anaknya, suaminya, istrinya sudah semua ya? Baik, ijazah suratul Fatihah saja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الشباب نائم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم. ولا الضالين. عند الضاد أركن برها خفيفة. ولا الضالين.
والضاد شدة وفتحة، نركن عندها برهة خفيفة. ولا الضالين. مرة ثانية. ولا الضالين. ولا الضالين. ولا اركن هنا لحظة خفيفة. ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم. ونحن على ذلك من الشاهدين ومن الشاكرين. بعد أن قرأنا معا تصحيح الفاتحة أجزتكم جميعا بسورة الفاتحة، فقولوا جميعا قبلنا. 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 الفاتحة. Alhamdulillah. Tadi kok 246, takutnya nanti ibu bacanya di masjid gitu lagi. Jadi Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Imam bawa apa ya? Alhamdulillahirabbil alamin. Bingung makmumnya. Kenapa gitu dapat jasa dari saya kayak gitu Al-Fatihah Rasulullah? Tadi yang 246 itu adalah mad arid li sukun. Jadi kalau kita baca itu boleh dibaca 2 harokat, 4 harokat, 6 harokat. Maka yang sudah umroh pasti mendengar. Kadang-kadang saya sudah baca 2. Yang masa yang lainnya ada yang baca 4, ada yang baca 6. Begitulah Rasulullah membaca. Adapun nada lagu tadi sudah disampaikan bahwa itu memang sunnah juga. Ya, karena apa? Karena sampai-sampai Rasulullah juga meminta bacakan kepada para sahabat beliau. Karena saking indahnya, tadi beliau kisahnya sudah disampaikan dan kita dengarkan bersama. Jadi ayat beliau di sini Allah, maka sudah dapatlah kita ijazah suratul Alhamdulillah. Jadi surah Fatihah kita nggak kaleng-kaleng sekarang ini. Udah jelas karena rukun daripada rukun daripada kita membaca Al-Quran, salah satunya apa? Harus ada sanadnya. Nah tadi yang do dia tekankan berhenti dikit ya. Nah kalau kita do gitu kan, betul nggak Pak? Betul nggak? Mungkin ada yani huruf do. Kaifa al-qira'ah huruf do? حرف الضاد من الأيسر أسهل، أما من الأيمن أصعب. لو قلت صعب من الأيمن. أما الأيسر والضاد من أيسر أو يمناها، أيسر أفضل. ولو أما هنا عاوز أخذ بمشي كده صعب علي من الأيمن. لو قرأت من الأيمن صعب، يعني يصعب علي أقول ولا الضال. أما هنا أيسر، الأيسر أسهل، أيسر اسمع ولو. أما هنا
فالضاد هكذا ولا الضالين Wala ولا الضالين ولا الضالين أما هنا ولا Ini tadi cara membaca huruf. Baik, habis ini kita akan menyimak ya bersama-sama, mendengar bersama-sama dan menyaksikan bersama-sama. Ustaz atau Ustazah? Ustaz Wahid Ustaz, Mudaris silakan. Ramadan Silakan. Nazar Bin Nazar, ada lagi yang lainnya yang mau bin Nazar? Nazar Ceferdi? bil ghaib Hamzah mungkin. Hah? Man Talib Hamzah bil ghaib. Yang mobil goib boleh. Bil ghaib Hamzah man. Segar ya. Lama kayak. Kalau enggak 1, 2, 3 dulu atau 1, 2. 1 angkat tangan. Ada yang 1? Satu juz bil ghaib. Bil ghaib satu juz. 1 atau 2 dapat, nanti dites ayat-ayat tertentu saja. Saya dulu ya. Tidak semuanya ya. Karena waktunya juga ya. Nanti sisanya nanti murojaah sama kiainya. Oke, sudah? Ada lagi yang lainnya? Syekh Ibrahim? Santri siapa yang mau? Bil ghaib siapa yang mau? Bin Nazar. Ya, Al-Qurannya tolong dibawa. Bin Nazar itu Bu mendapat syaratnya dengan kita membaca Al-Quran. Kalau bil ghaib Al-Qurannya disimpan karena sudah di hati. Nah, kalau bin Nazar akan lihat ahkamnya. Jadi rugi nih kalau nggak ada yang mau. Oh, bismillah. Apalagi sudah? Ayo, kesempatannya hanya sekarang ini. Ada lagi? Nah, nanti kalau suratul Fatihah, Buya, saya sudah dapat ijazah surat Fatihah, tapi nggak ada buktinya. Mau dong bukti sertifikatnya? Kalau mau bukti sertifikatnya, silakan nanti menghubungi saya Misbah. Ya, seperti itu. Sudah. Buktinya foto saja. Nah, ya tadi jadinya jadi kayak yang lainnya. Saya itu katanya. Kalau mau dengan sertifikat yang tertulis nanti hubungi Syekh Misbah seperti itu ya. Termasuk ini, Buya, saya pengen dong dapat ininya, nanti hubungi Syekh Misbah. Tapi saat ini sudah dikasih. Jadi kalau memang bukti tertulis jelas siapa kemana-mana, nanti silakan menghubungi Syekh Misbah seperti itu ya. Ada lagi yang lainnya? Saya Ridwan mungkin. Al-Fatihah. Nanti buka Al-Fatihah, ayat yang surat yang sudah dibuka dibaca. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. يقرأ الأخ الكريم سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أول البقرة. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. سورة طه. بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلا الرحمن على العرش استوى. أول سورة ياسين. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. سورة الواقعة.
بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. الإخلاص والمعوذتين آخر 3 سور. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بعدما قرأ علينا الأخ الكريم وقرأ من سورة الواقعة وسورة ياسين وأول البقرة أجزته بالنظر في المصحف فقل قبلت الفاتحة. أخي الكريم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
اهدنا الصراط المستقيم. هي صاء ولا سا المسطى خطأ. المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه أن تقع على الأرض إلا بإذنه. لأنه قرأ أن تقع يعني العين مع العين أكلها مع السندوتشات. وأن تقع على هو قال أن تقع. ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. بسم الله. هو مضطرب أنه جالس جنب الشيخ وأنا مسكين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبتلون. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا. هل صح كده؟ يقول أن يلا. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون. هو مضطرب لا لما من لا أعلم المضطرب. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم
فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. فتح الله لك وأجزتك كما أجزت أخوك الكريم فقل قبلت قبلت احنا انتهينا من القراءة. قبلت الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. وأنشأنا هي طلعت عين وأنشأنا وأنشأنا وأنشأ أما وأنشأ خطأ. وأنشأنا
وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي لما أقف وعلى والدي، لا أقول وعلى والدي، وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. آخر السورة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فتح الله لك أخي الكريم، أجزتك بما قرأت فقل قبلت الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. نستأذن الأحباب، نكمل إن شاء الله في الغرفة. وأشار الأحباب أننا نختم بالدعاء، وإن شاء الله المتبقين إن شاء الله في الغرفة نكمل إن شاء الله القراءة إن شاء الله.